الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀора шарахь карла долуш долчу хаттаршах ду. Зудчунна хьаьж дан яха мегий, уллехь махьрам воцуш. ТӀаккха и ца магадина Ӏеламнах бу. Магадина Ӏеламнах бу, дуьйна Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха зудчун уллехь ваха махьрам волуш, аьтто болуш хьал хилча-м цхьа дуьхьало яц цигахь. Амма массо а бац уллехь, дуьйна, шеца зудчун яха аьтто бу, масалан, амма уллехь махьрам ваха цуьнан аьтто бац. И велахь а нагахь санна ваха аьтто болуш вац иза. ХӀунда дуьйна вайн махара хӀокху заманахь хьаьж вахара, иза цхьа яккхий харжанаш яйеш болх бу иза, тӀаккха массеран аьтто ца хуьлу. ТӀаккха цу хьокъехь оцу хаттарна жоп луш, жайни чу цхьа масех могӀа боьшур бу вай, Джамиъул Масалик фи ахкамил манасик олуш долу жайна ду хӀара, кху жайнан шархь яздинарг Ӏабдуллах бин Ӏабдуррахьман аль-Джибрин, рахьматуллахи Ӏалайхи, вайн массарна вовзаш волу Ибну Джибрин ву, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Цо боху: ويشترط لوجوب السعي إلى النسك على المرأة مع الشروط المتقدمة أن تجد زوجا أو محرما. ТӀаккха бехкам бу, условие ю зудчунна цига яха и важиб хуьлуш, цунна и тӀедужуш, вай кхул хьалха цуьнан хьахийна долуш долу важибашах, стагана долуш долу важибашна тӀекхетта зудчун хьокъехь кхин цхьа важиб ду-кх дуьйна иза, أن تجد زوجا أو محرما, цунна уллехь дуьйна цуьнан цӀийнда хилар, я махьрам хилар. ТӀаккха и махьрам мила ву? وهو من تحرم عليه على التأبيد. Махьрам хьанах олу? Оцу зудчунна цкъа а, цунна цхьана хьолехь а, цуьнга маре яха мегар доцуш волуш волу стаг, цунах махьрам олу. Ал-махьраму, тӀаккха юха жима даржа дина дуьйцу цо, иза мила ву дуьйна? زوجها, иза цуьнан цӀийнда ву уггар хьалха. أو أحد أقاربها الذين تحرم عليهم تحريما مؤبدا. Я дуьйна цуьнан уллера гергарчу нахах цхьаъ ву иза, цуьнга яха цуьнан цхьана хьолехь а цкъа а цунна хьанал хир доцуш. كالأب, да ву иза, والابن, я кӀант ву иза, والجد, я деда, я ненда, وابن الابن, я кӀентан кӀант, والأخ, я ваша, وابن الأخ, я вешин кӀант, وابن الأخت, я йишин кӀант, والعم, деваша, والخال, ненаваша, وكذا الأخ من الرضاعة, иштта цхьана зудчо вакхийна хилча, вузийна хилча, молочный брат олу-кх вай дуьйна, иштта молочный ваша. وما أشبههم, я иштта дуьйна цу маьӀнехь болуш болу, цунна уллера гергара нах бу уьш. هؤلاء يعتبرون محارما لها, тӀаккха уьш а дуьйна цуьнан махьрам лоруш бу иза, فلها أن تحج معهم, тӀаккха цунна цаьрца дуьйна некъа яла яха, цаьрца дийр ду цо хьаьж. Я أو جمع نسوة ثقات عند الشافعية, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь имам ШафиӀис боху, цу хьокъехь Ал-МаджмуӀ шархӀ ал-МухӀаззаб олуш долчу жайни чохь, Ал-МугӀни ал-Мухьтаж олуш долчу жайни чохь, أجاب الشافعي, имам аш-ШафиӀис магийна, إذا لم تجد محرما, нагахь санна цунна уллехь махьрам вацахь, أن تحج مع نسوة ثقات, хьаьж яха магадо цо тешаме йолу зударийн тобанах дӀа а кхетта, يعني مأمونات, тешаме болу зударий бу уьш, ومعهن محارمهن, оцу зударшца церан махьрамаш бу. Иштта йолчу тобанах дӀа а кхетта, яха магадо имам аш-ШафиӀис, رحمه الله. وقال مالك, имам Маликс боху: إن وجدت رفقة مأمونة لزمها أن تؤدي الفرض بلا زوج ولا محرم. Нагахь санна цунна тешаме йолуш йолу зударийн тоба цунна карахь, цига йоьдуш йолу, цунна тӀедужу хьаьж кхочушдар, и парз кхочушдар тӀедужу цунна, цунна уллехь цӀийнда вацахь, я цунна уллехь махьрам вацахь. ТӀаккха يجيز مالك, имам Маликс магадо, أن تحج مع رفقة مأمونين, тешаме йолчу тобанах дӀа а кхетта, хьаьж яха магадо цо, ولو لم يكن معها محرم, нагахь санна эцу зударшца церан шайн махьрамаш уьш бацахь а, и зудий тоба тешаме а йолуш йолу, иштта тобанах дӀа а кхетта хьаьж дан яха магадо цо. يقول, цо бах, имам Маликс бах, رحمه الله: إن المحرم واجب, уллехь махьрам хилар некъа волуш. Муьлхха некъ бу и зудчунна, дона, гена цхьанхьа некъа йолуш ю и зуда, дона, уллехь махьрам хила веза цунна, дона. Ша Ӏаш йолчу шахьарехь араяьлла туькане, эцу ойла юкъе лулахошка йоьдуш цигахь махьрам хила веза боху маьӀна дац цуьнан. Цхьана некъа аьлла, цхьана йоьдуш ю иза, уллехь махьрам волуш яха езаш ю иза, дона. ТӀаккха цо бах, и уллехь махьрам хилар иза ваджиб ду, وإن الحج ركن, ша хьаьж ислам рукнашах цхьа рукн ду, والركن يقدم على الواجب, тӀаккха рукна хьалхадоккху ваджибал. Цуьнан и ваджиб кхочушдан цуьнан аьтто бац, цундуьхьа, дона, и ваджиб цуьнан кхочуш ца далора аьлла, и рукн дуьтур дац цо, дона, тӀаккха рукн хьалхадоккхур ду цо, цуьнан уллехь ваха цуьнан махьрам вацахь, я ваа волуш цуьнан аьтто бацахь. ويمكن أن يعمل بهذا في هذه الأزمنة, тӀаккха шархь яздина волуш волу шейх Ибн Джибринс бах, رحمة الله عليه, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Эцу дашцанна хӀокху заманахь Ӏамал ян аьтто бу, وذلك لوجود الحافلات التي تميز الرجال عن النساء, тӀаккха, дона, цхьана махкара дӀайоьдуш тоба хуьлу, хьаьж дан боьлхуш зударий, боьрша нах, дона, тӀаккха дӀайоьдуш тоба цхьаъ елахь а, шайна юкъахь къаьстина хуьлу уьш, боьрша нах шаьш бу, зударий шаьш бу, дона. فتجعل بينهم حاجزا, къаьстина бу уьш шайна юкъахь. وكذلك المخيمات, иштта дӀогахь, Минахь, дона, хайматаш тоьхна, палаткаш тоьхна, цигахь а, дона, къаьстина бу уьш. فللنساء مخيمات خاصة لا يختلطن فيها بالرجال, зударий шайн палаткаш йолуш, дона, цигахь шаьш бу, боьрша нахах ийна а боцуш. ولا يعرف أن هذه ليس معهم محرم, тӀаккха, дона, царна уллехь махьрам вац ала, дона, уьш къаьсташ боцуш, дона, шайн дӀакъаьстина шайн палаткаш йолуш, дона. ولا أن هذه معها محرم, я цара шайца махьрам верш, я махьрам боцурш къаьсташ бац уьш цигахь, дона. فيجوز ذلك إذا لم تجد محرما, цундела царна мегаш ду бах цо оцу дашцанна Ӏамал ян. Цунах вай ала лууш дерг хӀун ду? Уллехь махьрам вацахь, я ваа волуш ваха аьтто цуьнан бацахь, хьаьж дан аьтто баьлла зудчун, дона, тӀаккха яха меги цунна, яха мегар ду, иншааллахӀ. Бусалба нехан тешаме йолчу тобанах дӀа а кхетта, дона, зударий тобанах дӀа а кхетта, йоьдуш и хилчахьана, иншааллахӀ. Имам ШафиӀи, имам Малики, оцу шинний мазхӀабо магадеш ду, карадо вайна и дош хӀокху жайни чохь, тӀаккха и дош, дона, хӀокху заманахь долчу хьолехь, дона, цуьнца Ӏамал ян аьтто болуш дош ду бах хӀокху жайнин шархь яздина волу Ибн Джибринс, сийлахь волчу АллахӀа хьаьж дан боьлхучеран массайра цу тӀехь аьтто бойла, царна иза аьтта а дойла. Дала, пайхамара а ма-бохху, дона, Къуръанца а, суннатца а нийса а долуш долу, дуьззина долуш долу хьаьж дан, Ӏумрат дан аьтто боккхийла цига боьлхучеран. Къинойх цӀанбелла, ялсамани ваджиб хилла, юха могуш а болуш, маьрша а болуш, шайн хӀусамашка юха а берзабойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.